Awak kah jeuet tapeugah cara göt-göt peue han lé. Pakon ka kok-kok video Mualem? Pakon ka edit-edit video Mualem sabe lé? Hah? Watèe geupeudato Mualem ka kacok video, ka kok-kok, ka edit-edit. Kiban cara geupeugah Mualem? Geupeugah Mualem, seulama tutôp meuninggai, ulama geutanyoe, ka geutinggai geutanyoe banmandum, hah? Ka awai gobnyan geuwoe bak Allah, hah? Geupeugah lé Mualem. Jadi, si Bustami calon gubernur Aceh ka teungoh jimita-mita wakil peugantoe tutôp. Jadi, geupeugah lé Mualem, adak jeuet cit beubèk jigantoe lé. Nyan ban, beujimundur laju keudeh mandum mangat talawan kotak kosong, geukheun lé Mualem. Jadi, bèk ka edit lé awak kah, kapeugah seulama meuninggai tutôp, hah? Mualem ka teunang, adak jeuet beulagèe nyan mandum. Mangat talawan kotak kosong. Nyang lagèe nyan ka edit lé awak kah untuk kapeurhot karakter Mualem. Jadi, bèk lagèe nyan, awak kah kon. Awak kah hana jeulaih ureueng mandum. Nyang hujat-hujat, nyang hina-hina Mualem. Nyang edit-edit video Mualem. Akai keuh yue utak cit meukurép palé. Nyan ban, untuk kapeukaco, untuk kapeukaco Aceh. Ha, kapeupuwoe bansa Aceh ngon ulama uroe nyoe. Nyan deh bèk lagèe nyan laju keu ureueng, ka hana tadukong, ha? Karena droe teuh hana meurasa bansa Aceh, karena droe teuh akai teuh meukurép palé, ha? Taduek keudroe teuh bak sagoe. Nyan ban. Ka hana jeuet keu peundukong, bèk jeuet keu peungaco. Nyan ban, beujeuet keu peunonton mantong. Nyan ban. Jadi uroe nyoe cit ka éh kapeuduek jaroe ateueh talak, ha? Nyan ban kapike nyang jroh. Kiban Mualem politik, nyan ban sampoe uroe nyoe geupeutheun lé Mualem, keuneuk peujak seujarah jroh. Lagèe kana saboh rahmat perdamaian geubri lé Allah Taala. Nyang keu nyan atau nyan nyang keuneuk tuntut keuneuk peujak, nyan ban bah jroh teuh mandum. Nyoe hana lam ulèe ka hina, ka hujat, ka fitnah, bermacam-macam adegan ka peugah awak kah. Nyan ban. Jadi awak kah utak peurusak, utak, ya, Pak. Ya. Oke, terima kasih, Pak. Ya. Utak awak kah, utak nyang utak udeueng gaboh lam ulèe tu. Awak kah cit kon ureueng hana ingin Aceh damé, hana ingin Aceh kondusif, hana ingin Aceh aman awak kah. Ha, sabé-sabé lam kapeukaco. Nyan ban. Nyang meukeusut awak kah ka ba-ba modus keunoe, ha? Aceh beumerdeka laju. Kiban cara Aceh beumerdeka laju? Peujuangan nyoe peue na lagèe tabalek tapak jaroe ka pike. Ha? Butuh watèe, butuh rintangan, butuh peujuangan. Nyan ban. Bèk ka pike kah mangat-mangat laju. Nyan ban. Ka pike beujroh, beugöt cara ka teumike. Kan awak kah nyoe kon keuturonan jameun. Nyan ban. Kan meuseu tapeugah referendum, ha? Awak kah han tapiléh Aceh merdeka. Han tapiléh Aceh di tangan RI. Pasti awak kah kon tukang kaco. Nyan ban. Mubati-bati, mubati-bati. Nyan ban. Dari masa jameun kadang kah awak kah na dendam keu ureueng peujuangan. Nyan ban. Makajih uroe nyoe awak kah bahu-bahu lagèe-lagèe sabé-sabé. Nyan ban. Cuman modus sagai ka peugah hana bèrèh perdamaian, hana bèrèh ureueng peujak di dalam. Nyan ban. Kan 20 thon ka peugah nyoe jih. Kiban cara 20 thon? Damé 20 thon, tapi gubernur Aceh 5 thon. Watèe Denny Abdullah gubernur. Mualem Zakir Manaf sebagai wakil. Lalu peugah sabé. Tapi ka kalon bantuan segala macam. Mangat tulus lurus cara dalam nanggroe. Nyan ban. Rakyat pih hana that kocar-kacir. Nyan sedangkan péng per tahun nyang geukelola, tapi hana buet ureueng. Bèk salah. Nyan ban. Inoe ka tuntut ilèe, ka tuntut beusama-sama Mualem ilèe. Peue nyang ka geubri rahmat titik perdamaian MoU Helsinki nyang kana titik, peue kheun, asoe-asoe dalam perjanjian nyan. Ka tuntut beusama. Nyan ban. Sabé nyan tapeugah. Nyoe bèk ka kaco, ka edit segala macam. Cit ka éh ka peuduek jaroe di talak. Soe laén nyang na meunonjol politik lagèe Mualem. Ha. Uroe nyoe ka eu Mualem geupolitik ngon presiden nyang ka teupiléh. Geupeugah pendekatan. Nyan ban. Uroe nyoe droe geuh geuneuk ék keu gubernur. Nyan ban. Jadi trok watèe meulobi mangat. Nyan ban. Peue mantong harapan bansa Aceh mungkin trok. Ha, meunyoe hana tapeugah pendekatan, meukawi-kawi, meukawi-kawi, ha, lagèe thot, ka lheueh kupeugah sabé. Lagèe thot, han beujalan. Lagèe gubernur laén jih, lagèe provinsi laén jih, lagèe thot. Nyan ban. Geutanyoe na rahmat, na kekhususan. Dari istimewa Aceh, jeuet na kekhususan lom ibi keu Aceh. Nyan ban. Atau kekhususan nyan kiban cara beujeuet tapeujak. Bèk nan mantong kekhususan Aceh nyang dijok lé pusat. Jadi awak kah bèk ka edit nyoe, ka peutuna nyoe, ka peutuna jih. Nyan ban utak beuna, utak beuna. Beuh. Bèk ka kubuka video, video edit keu Mualem sabé. Hujat Mualem sabé. Ha. Watèe peutuna andreuk barô kan puro. Nyan ban. Awak kah teumeunak nyan hana meudumna nyan, hana meukira nyan. Nyan ban. Teuma ilôn beu tuna sabab tiep-tiep tapeugah video lagèe nyoe, ha? Geukalon lé bansa teuh. Nyan ban. Barô that kupeugah video saboh nyan kan pula-pula pingkui ka hujat kèe. Tapi hana masalah. Sabab droe kon calon pemimpin dan kon pemimpin. Ha, tapi uroe nyoe jeuet kukalon kiban perkembangan politik. Nyan ban. Soe nyang jeuet tapeuduek di Aceh untuk ulée pemerintah Aceh, untuk geupeujak undang-undang pemerintah Aceh. Nyan ban. Bèk gadoh laloe ngon undang-undang gob tadi. Bi awak kah, dia peugah haba.